Ada soalan nanti? Wajib dalam handphone. Dalam handphone. Nanti apa kok ada tuh? Oke. Apa akan ada sini? Iya, Bang. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya muliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita telah dipilih oleh Allah untuk sekali lagi menekuni majlis ilmu, walaupun secara maya, secara online. Mudah-mudahan kesungguhan kita menuntut ilmu agama akan mendapat ganjaran yang setimpal di sisi Allah Azza wa Jalla, sebagaimana yang dijanjikan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa yang bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, siapa yang melalui untuk menuju majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Jalan untuk memenuhi atau menuju syurga, nama jalan itu atau jembatan itu adalah Siratal Mustaqim. Jadi siapa yang rajin menuntut ilmu agama khasnya, insya Allah Allah akan permudahkan jalan menuju ke syurga ketika meniti Siratal Mustaqim. Nah, topik kita pada petang ini juga tentang Siratal Mustaqim. Bila ditanya apa kaitannya, Pak Ustaz, apa kaitannya Siratal Mustaqim yang kita minta di dunia dengan nama jembatan menuju ke syurga nanti di akhirat? InsyaAllah Ustaz akan coba menjelaskan apa hubung kaitnya. Maknanya, barang siapa yang mendapat Siratal Mustaqim di dunia, dia akan mudah melalui Siratal Mustaqim di akhirat. Itu sebabnya kata Imam Al-Qurtubi, ketika menafsirkan ayat yang mengandung doa yang umumnya umat Islam hafal, yaitu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia, hasanah fid dunya, dan berilah kami kebaikan di akhirat. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Kata Imam Al-Qurtubi, ketika menafsirkan hasanatan fid dunya, makna yang paling utama hasanah fid dunya, kata beliau, yaitu Siratal Mustaqim. Kita mendapat Siratal Mustaqim. Tanpa menafikan mendapat rezeki yang banyak, pangkat yang tinggi, punya status dalam masyarakat, punya kereta, punya rumah, punya pasangan yang saleh atau salihah dan anak-anak, juga termasuk hasanah fid dunia. Tetapi apabila semua hasanah fid dunia itu mau disenaraikan, maka yang paling tinggi adalah Siratal Mustaqim. Dapat Siratal Mustaqim. Oleh sebab itu, seseorang yang apabila dia punya kedudukan yang tinggi di dunia, hartanya yang banyak, handsome pula, punya pasangan dan anak cucu yang comel-comel dan cantik-cantik serta pintar-pintar belaka. Tapi sayangnya dia tidak dapat Siratal Mustaqim.
Sebenarnya dalam Islam, dia belum dapat hasanah fid dunia yang sebenarnya. Contoh mudah. Siapa yang dapat hasanah fid dunia yang sebenarnya? Abu Lahab kah atau Bilal bin Rabah? Bilal bin Rabah orang Afrika. Hari ini Ethiopia. Orangnya hitam kulitnya. Statusnya hamba abdi. Tak punya rumah, tak punya harta. Banding dengan Abu Lahab. Dalam handsome, kaya pula, punya kedudukan pula di zaman itu. Malah lebih daripada itu, uncle-nya Rasul. Siapa sebenarnya di antara mereka yang mendapat hasanah fid dunia dalam arti yang sebenarnya siratal mustaqim? Bilal. Itu sebabnya menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bilal adalah di antara orang yang akan masuk syurga. Sedangkan Abu Lahab, uncle-nya pula, saya selana ranza talahab, akan dihumban dalam api neraka. Karena tidak berhasil melintasi siratal mustaqim di akhirat nanti. Karena tidak dapat siratal mustaqim di dunia. Hadirin dan hadirat serta para pendengar yang saya hormati. Doa yang paling banyak umat Islam ucap seharian. Ihdinas siratal mustaqim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Setelah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Doa dalam surah Al-Fatihah adalah ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus. Doa inilah yang paling utama dipohon oleh atau dipanjat oleh umat Islam seharian. Minimal 17 kali dalam sehari. Sebab ada 17 rakaat salat kita yang wajib dalam sehari. Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Bila kita combine semuanya ada 17 kali. Dan menurut Nabi pula tidak sah salat bila tak baca Al-Fatihah. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Sudahlah dari sudut kekerapannya 17 kali. Dia rukun pula daripada rukun-rukun salat. Wajib dibaca. Mesti dibaca setiap rakaat. Sedangkan doa-doa lain yang paling selalu kita sebut setelah salat terutama, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, serta hindarkan kami dari azab api neraka. Biasanya 5 kali saja dalam sehari. Setiap selesai salat kita baca sekali. Dan hukumnya pula hanya sunat. Boleh baca, boleh tidak. Tapi memohon siratal mustaqim. Sudahlah dari sudut kekerapannya minimal 17 kali. Malah bagi kita yang rajin buat salat tahajud, witir, duha, rawatib, qabliyah, ba'diyah, witir, tarawih. Yang kesemuanya, salat fardu ke salat sunat, mesti saja baca surah Al-Fatihah. Barangkali, satu hari sampai 50 kali kita baca Al-Fatihah. Bila 50 kali bermakna 50 kali pula kita ulang doa, tunjuki kami jalan yang lurus. Oleh sebab itu, sangat-sangat tidak wajar, sangat-sangat tidak patut andai kata sesuatu yang paling kerap kita minta.
Dalam salat lagi, ibadat yang utama. Lalu kita sendiri tak tahu apa itu siratal mustaqim. Minta sesuatu tapi tak tahu nilai yang diminta. Aib. Sangat tercela. Sebab bila kita tidak tahu jalan menuju apa yang kita minta, salah-salah, mulut hanya minta. Tetapi sebenarnya kita salah jalan. Ustaz buat contoh. Ya Allah, tunjukilah kami jalan ke Mekah. Ya Allah, tunjukilah kami jalan ke Mekah. Kita tahu, Mekah itu adalah bahagian barat dari Malaysia, Indonesia. Sebelah barat kita. Sepanjang jalan kita minta pada Allah, tunjuki kami jalan ke Mekah, tunjuki kami jalan ke Mekah. Tetapi ketika berjalan kita menuju ke timur, betul tak? Akhirnya akan sampai ke Tokyo, bukan ke Mekah. Jalan ke timur, akan sampai ke Tokyo, akan sampai ke Korea, bukan ke Mekah. Sebab kita tahu Mekah itu baratnya Malaysia, baratnya Indonesia. Nak buat contoh mudah saja. Jika kita minta sesuatu yang kita tak tahu di mana tempatnya atau untuk mendapat yang kita minta itu di mana. Nah, petang ini insya-Allah Ustaz akan rungkai. Ustaz akan perjelaskan dari berbagai angle. Siratal mustaqim itu apa? Bukan Ustaz yang sebut. Allah yang sebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sebut. Ingat kuliah pagi tadi? Ini menyangkut masalah akidah. Rukun 2 kalimah syahadat ada 3. Ucap dengan lidah 2 kalimah syahadat. Benarkan dengan hati tanpa ragu Allah saja yang berhak disembah. Muhammad last rasul. Tidak ada rasul lagi setelah Nabi Muhammad. Dan yang ketiga, laksanakan tuntutan 2 kalimah syahadat dalam hidupmu. Suruhan Allah, suruhan Rasul dibuat. Larangan Allah, larangan Rasul jauhi. Nah sekarang, kita mohon pada Allah, tunjuki kami ya Allah ke jalan yang lurus. Jangan sampai tidak tahu apa itu jalan yang lurus. Nah dalam hal ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri yang explain. Itu sebabnya dalam ilmu tafsir, tafsir yang paling tinggi kualitinya bila ayat Quran ditafsirkan oleh Allah sendiri, oleh ayat yang lain. Yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi adalah insan yang paling tahu tentang Al-Quran. Sebab Al-Quran diturunkan kepada baginda. Dan yang ketiga, manusia yang paling tahu tentang atau tafsir Quran ketiga yang paling kuat adalah aqwalus sahabat, yaitu pandangan-pandangan sahabat-sahabat Nabi yang hidup pada 3 kurun pertama, tabi'in dan tabi'in. Nah, tafsir pertama, ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami siratal mustaqim, jalan yang lurus. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala explain pada ayat berikutnya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan yang lurus itu adalah jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat. Kita masih kabur lagi. Siapa gerangan orang-orang yang telah mendapat nikmat itu? Dan perjalanan hidup mereka lah jalan yang lurus. Kekaburan di dalam siratal ladzina an'amta 'alaihim diperjelaskan lagi, ditafsirkan lagi oleh Allah. Dalam ayat 69
dari surat An-Nisa. Apa firman Allah? Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Barang siapa yang taat pada Allah dan taat pada Rasul, mereka kelak di akhirat akan dihimpun bersama-sama orang yang telah Allah beri nikmat ke atas mereka. Lalu mereka yang telah Allah beri nikmat itu Allah jelaskan sambungan ayat. Minan nabiyyin, dari kalangan nabi-nabi. As-siddiqin, dari kalangan siddiq-siddiq. As-syuhada, dari kalangan syuhada, orang-orang yang mati syahid. As-salihin, dan orang-orang saleh. Mereka lah, kata Allah pada penghujung ayat, wa hasuna ulaika rafiqa. Mereka lah teman yang paling baik. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang layak dihimpun bersama mereka. Siapa mereka? An-nabiyyin, nabi-nabi. Siddiqin, siddiq-siddiq. Syuhada, orang-orang yang mati syahid. Dan as-salihin. Tentu saja bagi kita umat akhir zaman, An-nabiyyin ni, nabi-nabi, tentu sajalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak ikut nabi-nabi lain. Umat Nuh ikut Nabi Nuh. Dalam mereka beribadat pada Allah. Umat Musa ikut Nabi Musa. Umat Isa zaman itu ikut Nabi Isa. Tapi begitu datang Rasul terakhir, semuanya mansukh, cancel semua agama. Yang Allah akui hanya agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi Allah berfirman pada ayat 19 dari surat Ali Imran. Inna ad-dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang Allah reda adalah agama Islam. Nabi Muhammad, ini role model kita dalam beribadat terutama. Setelah Nabi Muhammad siapa? Siddiqin, para siddiq. Dan bagi kita tentu saja yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah yang mendapat gelaran itu ada dua yang paling terkenal. Dua beranak, Abu Bakar As-Siddiq dan Aisyah As-Siddiqah. Abu Bakar orang yang membenarkan Rasulullah. Begitu juga Siti Aisyah radhiyallahu anha. Ikut jejak langkah mereka. Baru yang ketiga, asyuhada, orang-orang yang mati syahid. Semua orang mati syahid. Dan yang paling utama untuk kita jadikan sebagai ikutan kita, yaitu Umar, Osman dan Ali. Sebab ketiga-tiganya mati dibunuh ketika menjalankan tugas kekhalifahan. Umar mati dibunuh, Osman mati dibunuh, Ali juga mati dibunuh. Ustaz yakin mereka juga termasuk ke dalam mati syahid. Ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar yang kedua, Umar, Osman, Ali, ini khulafaur rasyidin. Perlukah kita ikut khulafaur rasyidin? Perlu. Sebab Nabi yang sebut. Sebab Nabi yang sebut. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ur rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Pada akhir zaman nanti akan banyak perbalahan. Kalau kamu ingin selamat, ikut saja sunnahku dan sunnah khulafa'ur rasyidin. Nah, yang terakhir baru as-salihin. Orang-orang saleh. Orang-orang saleh. Siapa orang saleh yang paling terkenal di kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal. Semua ini orang-orang saleh. Kita boleh ikut mereka. Tapi dalam hal mengikuti mereka,
ikut panduan ini. Apa kata Nabi? Ibda'u bima bada Allahu bihi. Mulailah olehmu sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah mulai. Apa sebab Nabi ucap hadis itu? Kalau untuk Quran dipanggil asbabun nuzul. Kalau untuk hadis Nabi namanya asbabul wurud. Mengapa? Apa sebab Nabi ucap? Yaitu ketika baginda sallallahu alaihi wasallam ditanya, kami hendak sa'i dari Safa atau Marwah ya Rasulullah? 7 kali mundar-mandir. Ayat menyebut, Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Sesungguhnya Safa dan Marwah termasuk syiar-syiar Allah. Lalu Nabi pun bersabda, Ibda'u bima bada Allahu bihi. Mulailah olehmu sebagaimana yang Allah mulai ayat itu. Inna Safa, maknanya mesti dari Safa dulu menuju ke Marwah. Baru dari Marwah ke Safa. Safa, Marwah, mundar-mandir 7 kali. Contoh lain, apabila kamu ingin salat, hendaklah kamu beruduk dahulu. Basuh muka, basuh tangan hingga ke siku, sapu kepala, dan basuh kaki. Oleh sebab itu beruduk mesti ikut tertib tersebut. Jangan sapu kepala dulu, basuh kaki, kemudian muka, kemudian tangan, batal, tak sah. Karena tidak ikut urutan. Nah, dalam konteks ini, siapa yang kita patut ikut dahulu? Menurut urutan dalam ayat tadi. Nabi, baru siddiqin, baru syuhada, baru salihin. Oleh sebab itu, adalah salah bila orang itu terlalu ta'assub dan fanatik pada tuan gurunya, orang saleh. Terlalu fanatik kepada mazhabnya. Orang datangkan ayat Quran, hadis Nabi, pandangan Abu Bakar, Umar, Osman, Ali diketepikan karena terlalu ta'assub dan fanatik dengan orang saleh. Salah. Ini maknanya mulai dari belakang. Yang mau Nabi, mulai dari depan. Tak ada dari Nabi, cari dari Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Baru yang saleh. Baru orang saleh. Okey. Karena banyak yang Ustaz ingin sampaikan. Itu dulu tafsiran yang pertama. Tafsir Quran dengan Quran. Bukan kita reka-reka dengan akal. Semua ada dalil. Ihdinas siratal mustaqim, tafsirannya siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ditafsirkan lagi oleh ayat 69 surat An-Nisa. Tafsiran yang kedua. Hadirin dan hadirat, sebagaimana kita sama-sama maklum, susunan surah dan ayat dalam Quran adalah menurut ikut urutan. Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, sampai second last, Al-Falaq, last An-Nas. Penulisan Al-Quran dalam mushaf tidak menurut urutan tertib turunnya ayat. Semua kita tahu turunnya ayat pertama adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tapi di mana diletakkan surat Al-Alaq, Iqra pada juz 30. Ayat yang terakhir yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-yauma akmaltu lakum dinakum. Itu ayat 3 dari surat Al-Maidah. Bukan yang terakhir. Nah, kalau begitu berdasarkan apa ayat-ayat Quran ditulis dari depan hingga belakang, dari Al-Fatihah hingga An-Nas? Dia berdasarkan atas kehendak Allah. Allah suruh Jibril untuk memberitahu pada Nabi, setelah surah ini, surah ini, surah ini, surah ini. Setelah ayat ini, ayat ini, ayat ini. Ini yang dipanggil dalam istilah ilmu tafsir atau qifiyah. Terhenti dengan arahan Allah. Bila ditanya mengapa? Karena setiap ayat itu punya kesinambungan jalan cerita. Kronologis. Jalan ceritanya itu bersambung-sambung.
Itu sebabnya adalah makruh bila kita baca surah yang terakhir dulu, baru surah sebelumnya. Itu maknanya terbalik. Jalan cerita akan jadi lain. Salat sah insya-Allah, tetapi makruh, kurang baik. Itu sebabnya setelah wadduha, sebaiknya alam nasyrah atau watin atau iqra atau al-qari'ah. Boleh. Tak semestinya directly. Itu sebabnya orang tidak akan baca alam nasyrah dulu baru al-duha. Orang tidak akan baca al-ikhlas dulu baru qul ya ayyuhal kafirun. Sebab itu dah terbalik. Nah, dalam hal ini tafsir kedua, ihdinas siratal mustaqim, ialah 5 ayat pertama dari surat Al-Baqarah. Tafsir kedua dari siratal mustaqim, kita minta tunjuki kami jalan yang lurus. Berilah kami hidayah ke jalan yang lurus. Allah jawab, orang yang mendapat jalan yang lurus itu ialah ciri-ciri mereka terdapat pada 5 ayat pertama. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang yang bertakwa. Maknanya ingin dapat hidayah, awak mesti jadi orang yang bertakwa, yang menjadikan Quran sebagai pedoman. Apalagi Allah berfirman pada ayat 185 dari surat Al-Baqarah. Apa kata Allah? Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudal linnas. Pada bulan Ramadan Allah turunkan mula-mula Al-Quran sebagai pedoman, hidayah, petunjuk bagi seluruh manusia. Itu sebabnya kalau manusia ingin mendapat hidayah dari Allah, hendaklah mereka jadikan Quran sebagai pedoman. Khasnya mereka yang ingin mencapai derajat at-taqwa. Hudal lil muttaqin. Walaupun pada asalnya hudal linnas, tapi khasnya orang yang ingin mendapat derajat muttaqin, mereka mesti tidak boleh tidak, tak ada pilihan. Quran mesti jadi ikutan. Nah, siapa muttaqin? Coba dengar. Ringkas saja, sebab banyak yang kita mau sebut. Siapa muttaqin? Allazina yu'minuna bil ghaib. Mereka yang beriman pada yang ghaib. Iman pada Allah, iman pada malaikat, iman pada syurga neraka, iman pada hisab, iman pada pertanyaan mungkar wa nakir dalam kubur. Semua itu ghaib. Wa yuqimuna salat, mereka mendirikan salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan sebahagian daripada apa yang Allah telah anugerahkan mereka infak. Mereka sedekahkan, mereka bagi kepada pihak yang layak menerimanya. Seperti zakat. Ingat 3 ini. Ustaz selalu sebut. Alladzina yu'minuna bil ghaib, ini nomor 1. Ini lambang akidah. Iman pada Allah, iman pada malaikat, iman pada syurga, neraka, iman, itu iman pada ghaib. Letak nomor 1. Ada makna. Sebagaimana sabda Nabi tadi, ibda bima bada Allahu bihi. Mulailah olehmu sebagaimana yang Allah telah mulai. Salat itu nomor 2. Salat nomor 2. Kita banyak tahu tentang ibadat, fiqh, salat, puasa, zakat, haji. Tapi akidah, macam yang kita dedahkan pagi tadi. Berapa banyak orang yang faham tentang rukun dan salat, rukun dan syarat salat, rukun dan salat, puasa, zakat, haji. Tapi kabur tentang rukun dan syarat la ilaha illallah.
kabur tentang rukun dan syarat Muhammadur Rasulullah. Padahal itu sebenarnya yang pertama disebut yu'minuna bil ghaib. Tapi kita lebih fokus kepada yang kedua, yaitu ibadat kepada Allah, menjalin hubungan baik dengan Allah. Iman dahulu, baru amal. Itu sebabnya dalam Quran sekian ratus kali Allah sebut yang layak masuk syurga ialah mereka yang beriman lagi beramal saleh. Iman dahulu baru amal saleh. Kalau salat itu lambang hubungan baik dengan Allah, yaitu ibadat, hablum minallah. Nah, zakat pula, infak pula, itu seolah-olah memberi gambaran jalinan baik antara manusia dengan manusia. Hablum minan nas. Jadi urutannya, akidah mesti dahulu. Kita tahu, baru fiqh, baru ibadat pada Allah. Baru ketiga muamalat, hubungan baik insan dengan insan. Namun hadirin dan hadirat, ayat berikutnya memberi isyarat. Ketiga-tiga cabang ilmu agama ini tak akan sempurna. Tak akan sempurna bila tidak merujuk kepada kalam Allah. Sebabnya ayat berikutnya memberi isyarat, walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Dan mereka orang yang bertakwa tadi, selain ada akidah yu'minuna bil ghaib, ibadatnya bagus, muamalatnya juga bagus, mereka juga beriman dengan apa yang Allah telah turunkan kepada Nabi Muhammad, kepada engkau hai Muhammad, dan kepada rasul-rasul sebelum engkau. Maknanya syarat keempat untuk menjadi orang yang bertakwa, kita mesti beriman dengan apa yang Allah telah turunkan. Sama ada kepada Nabi atau kepada Nabi-Nabi sebelum Nabi Muhammad. Sebabnya kita tidak boleh hanya percaya Quran. Kita juga tidak boleh menafikan Taurat, Injil, Zabur. Walaupun kitab-kitab tersebut bukan jadi pedoman kita, itu pedoman mereka yang zaman dahulu. Orang Yahudi dengan Tauratnya, Nasrani dengan Injilnya. Nah, ayat ini memberi isyarat. Akidahmu, alladzina yu'minuna bil ghaib. Salatmu, wa iqimuna salat. Akhlakmu atau mu'alatmu tak akan sempurna bila kamu tidak merujuk kepada apa yang Allah telah turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Cantiknya ayat. Ayat Allah cantik belaka. Lihat tu susunannya. Nah, apa yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi? Coba dengar hadis Nabi. Unzila alayya al-Quran wa misluhu ma'a. Telah diturunkan kepadaku Al-Quran yang semisal dengannya. Yang semisal dengan Quran itu apa? Hadis. Cuma definisinya, Quran wahyu yang turun daripada Allah kepada Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril dalam bentuk makna dan lafaz. Maknanya wahyu itu dengan lafaznya 100% daripada Allah. Nabi tidak tambah walau satu huruf. Tapi hadis wahyu dalam bentuk makna, tapi Nabi dibenarkan. Nabi dibenarkan untuk menyusun dengan bahasa sendiri. Itu namanya hadis. Jadi pendek cerita, 3 ilmu agama tadi, akidah, fiqh dan akhlak atau muamalat, tak akan sempurna bila tidak dirujuk pada Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kata Nabi, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Nah, yang terakhir, wabil akhirati hum yuqinun, dan terhadap hari akhirat mereka yakin. Terhadap hari akhirat mereka yakin. Ini lagi-lagi menyangkut masalah akidah.
iman pada hari akhirat. Nah, apa rahasianya? Pertama, alladzina yu'minuna bil ghaib. Akidah. Yakin terhadap hari akhirat juga akidah. Dalam kaedah bahasa Arab. Ini kaedah. Kaedah dalam ilmu tafsir. Sesuatu yang apabila disebut pertama kali, kemudian disebut sekali lagi perkara tersebut pada penghujungnya, terakhir, menunjukkan bahawa perkara itu sangat penting, sangat mustahak. Coba tengok azan diawali dengan Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Betul tak azan juga diakhiri dengan Allahu Akbar, la ilaha illallah? Begitu juga qamat. Coba dengar apa kata Nabi. Iftahu sima sibyanikum biqauli la ilaha illallah. Bukalah mula-mula pendengaran babymu dengan la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa yang terakhir sekali ucapannya menjelang mati la ilaha illallah, dia layak masuk syurga. Lihat tu, awal hidup la ilaha illallah, akhir hidup kita juga la ilaha illallah, dan pertengahan hidup ini, saat ini, zikir yang paling afdal adalah la ilaha illallah. Tadi kita dah bahas dengan panjang lebar tentang rukun dan syarat la ilaha illallah. Masih banyak hadirin dan hadirat ilmu yang perlu kita timba. Masih banyak ilmu yang perlu kita pelajari. Terutama ilmu agama. Banyak macam mana pun kita dah pernah dengar ilmu tentang agama. Ustaz yakin, ilmu agama yang kita belum tahu lebih banyak daripada yang kita sudah tahu. Itu sebabnya makcik-makcik, nenek-nenek, atuk-atuk, kalau ada cucu atau anak, coba beritahu, Tok, amal itu tak boleh, Tok. Ini ayat Quran, ini hadis Nabi. Alah, atuk, lebih tahulah kamu, dari kamu, baru seumur jagung dan mengajar atuk. Atuk ni banyak makan garam, tahu. Memang, garam, bukan ilmu. Ikut kebiasaan nenek moyang, itu bukan agama. Tak semestinya. Sebab lebih kepada adat. Walaupun Ustaz tidak nafikan, ada juga ajaran nenek moyang yang selari dengan kehendak agama. Perasan tak? Hadirin dan hadirat serta para penonton sekalian. Perasan tak? Sadar tak? Guru-guru kita yang mengajar berdasarkan ayat Quran, hadis Nabi, ayat Quran, hadis Nabi. Kemudian hadis Nabi pula dinilai ada yang palsu, ada yang daif, ada yang betul tak lebih kurang baru 30-40 tahun belakangan ini. 30-40 tahun belakangan ini. Dulu-dulu kita tidak merujuk pada Quran dan Sunnah. Tidak. Apa yang orang tua cakap, itulah agama. Seolah-olah. Sekali lagi, faktor umur tak semestinya lebih hebat daripada orang yang muda. Itu sebabnya Ustaz ingat, ketika Khalifah Ar-Rashidin kelima ditabalkan, ini tidak disepakati ya, yang disepakati 4 saja Khulafaur Rashidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Setelah tahun 40 Ali meninggal dunia, dibunuh. 60 tahun kemudian, 60 tahun kemudian, yaitu tahun 99, memerintah sampai 101. 2 tahun saja memerintah. Lagi-lagi mati dibunuh. Yaitu cicit Umar ibn Khattab yang bernama Umar bin Abdul Aziz. Karena adilnya
sebahagian ulama ahli sunnah menggolongkan beliau sebagai Khalifah Ar-Rashidin yang kelima. Ketika beliau dinobat, ditabal sebagai Khalifah yang zaman itu, banyaklah alim ulama datang ke istana untuk ucap selamat, tahniah. Salah seorang daripada yang hadir itu, mewakili suku masing-masing, kabilah masing-masing. Yang lain-lain itu memang tua, bungkuk, janggutnya panjang, putih. Tiba-tiba di celah-celah sekian wakil itu, ada satu anak muda yang umurnya baru belasan tahun. Masih muda. Apa kata Umar bin Abdul Aziz? Hei anak muda, kabilah kamu, suku kamu, tak ada orang lain ke yang lebih tua dari kamu untuk mewakili mereka? Sepertinya Umar bin Abdul Aziz tak setuju kabilah itu mengirim wakilnya untuk menyampaikan ucap selamat tahniah anak muda. Coba dengar apa jawab anak muda. Bukan kurang ajar, bukan tidak sopan. Coba nilai sendiri. Benar atau tidak apa yang anak muda itu cakap? Apa kata beliau? Ya Amirul Mukminin. Panggilan Amirul Mukminin ni khalifah. Ya Amirul Mukminin. Kalaulah kemuliaan seseorang itu terletak pada umur, bukankah lebih banyak lagi orang yang lebih layak menjadi khalifah selain Tuhan? Allahu Akbar. Kalaulah kemuliaan seseorang itu ditentukan oleh faktor umur, mesti putih janggutnya, mesti panjang, mesti tua, bukankah lebih banyak lagi orang yang lebih layak untuk jadi khalifah selain Tuhan? Mengapa mereka tidak diangkat? Mengapa Tuhan diangkat? Padahal banyak lagi yang lebih tua. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sebabnya anak-anak muda bila menegur kita, fikir dulu. Jangan lekas melenting. Kadang-kadang cakapnya lebih betul. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah sekarang, Ustaz sudah sebut tadi. Tafsiran Siratal Mustaqim dalam surat Al-Fatihah ditafsirkan oleh Allah pada 5 ayat pertama surat Al-Baqarah. Mengapa kita katakan ini tafsirannya 5 sifat tadi? Iman pada yang gaib, mendirikan salat, memberi nafkah, merujuk akidah, fikah dan muamalat pada Al-Quran dan Sunnah, dan mereka beriman pada hari akhirat. Apa kata Allah bila 5 ini ada pada seseorang? Semua kita hafal. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mereka yang telah memiliki 5 sifat tadi, memang tak disebutlah. Mereka itu siapa? Mereka yang telah memiliki 5 sifat tadi. Hudam min rabbihim ulaika ala hudam min rabbihim. Mereka itu yang punya 5 sifat tadi, mereka lah orang yang telah mendapat hidayah Allah. Hidayah. Hidayah yang mana? Hidayah yang kita minta tadi pada dalam surat Al-Fatihah. Ihdina. Berilah kami hidayah ke jalan yang lurus. Rupanya di antara tafsiran jalan yang lurus, mereka adalah orang yang
bagus akidahnya, akidah dulu. Bukan ibadah. Akidah dulu. Baru ibadatnya. Baru muamalatnya. Baru ketiga-tiga ini mereka rujuk pada Quran dan Sunnah. Dan mantap iman mereka terhadap hari akhirat. Dan untuk menunjukkan betapa pentingnya, kalau percaya kepada yang maha gaib itu merujuk kepada Allah yang maha gaib, iman pada hari akhirat pula sama dengan iman pada hari akhirat. Itu sebabnya dalam Al-Quranul Karim, dua rukun iman ini selalu disebut bergandengan oleh Allah dalam Al-Quran. Coba lihat ayat 177 dari surat Al-Baqarah. Walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir. Kebaikan yang sebenar adalah sangat terletak sampai di mana imanmu pada Allah dan hari akhirat. Coba lihat ayat 18 dari surat At-Taubah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah wal yaumil akhir. Oh, hadis Nabi sangat banyak. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Siapa yang benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata benar atau diam saja. Itu sebabnya Ustaz berani bercakap. Sebab Ustaz tahu ada ayat Quran, ada hadis Nabi, cakaplah. Kalau tak cakap jadi dosa. Tapi bagi orang yang tidak tahu ilmu agama, tak bercakap lebih, tolong. Berhati-hati. Salah-salah penyampaianmu. Sebenarnya ada unsur khurafat, ada unsur syirik, ada unsur bid'ah. Sudahlah kamu akhirnya sesat dan kamu menyesatkan orang lain. Itu sebabnya kaedah dalam ilmu agama ada menyebut al-ilmu muqaddamun 'alal qawli wal 'amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Itu sebabnya kata ulama tafsir, mengapa watawasaw bil haq dalam surat Wal Asri? Hendaklah kamu berpesan-pesan dengan kebenaran, yaitu dakwah. Mengapa letaknya setelah illal ladzina amanu wa amilus salihat? First step, awak mesti ada iman dulu. Iman maknanya ilmu. Dan ilmu yang paling utama menopang iman ada 3. Ma'rifatullah, ilmu tentang Allah. Ma'rifatun Nabi, ilmu tentang Nabi. Dan ma'rifatud dinil Islami, ilmu tentang selok-belok agama Islam. Itu kata ulama tafsir. Tanpa 3 knowledge itu, imanmu belum sempurna lagi. Walaupun dia ada profesor, walaupun dia ada PhD dalam bidang matematik, geografi, dan. Tapi kabur tentang Allah, kabur tentang Nabi Muhammad dan selok-belok agama. Tolong. Mereka memang pakar dalam bidang masing-masing, tapi dalam agama mesti. Kemudian setelah beriman pada Allah berasul, kemudian selok-belok agama, kita kena amal saleh. Itu second step. First step, ilmu dulu. Second step, amal dulu. Kemudian barulah berdakwah. Itu sebabnya dakwah dia terletak pada third step. Lihat tu urutannya. Nah, kembali lagi dengan panduan Nabi. Apa kata Nabi? Ibda bima bada Allahu bihi. Mulailah olehmu sebagaimana yang Allah mulai. Iman dulu, knowledge. Amal dulu secara pribadi. Baru dakwah. Dan setelah dakwah, baru yang keempat. Watawasaw bisabr. Sebab bila kamu berdakwah, orang suka banyak, orang benci juga banyak. Itu sebabnya Ustaz terlihat tadi di dalam Facebook ada yang masukkan latar belakang pendidikan Ustaz. Latar belakang pendidikan Ustaz. Ustaz tanya mengapa dimasuki. Ustaz, banyak sangat orang tanya. Saya sebagai sub-admin merasa perlu biodata Ustaz itu saya sebut. Ustaz terusan dari sini. Minta maaf.
Bukan maksud ria, tetapi untuk mengambil satu-satu ilmu, kita perlu tahu background orang tersebut. Itu sebabnya ketika di universiti dulu, Ustaz dinasihatkan oleh pensyarah-pensyarah, bila kamu ingin baca satu buku, kamu perlu tahu dulu siapa penulis, siapa pengarangnya. Tidak baca apapun. Itu sebabnya kita orang Nusantara, bila buku itu nampak saja karangan Pak Hamka, Profesor Dr. Hamka, oh kita langsung baca dan kita lebih yakin berbanding dengan pengarang-pengarang yang lain. Selain daripada beliau adalah sastrawan, beliau juga mahir dalam agama, telah mengarang kitab tafsir, Masya Allah. Lain, bila kita tahu pengarangnya itu orang yang ada kelulusan dan memang bagi kita senang, tidak ragu-ragu lagi. Ingin tahu background Ustaz, silakan lihat di dalam Facebook, supaya orang tidak dengan mudah memperlekeh kita. Background kita ada, sedikit sebanyak ilmu agama. Oleh sebab itu kita mampu untuk menyampaikannya. Okey. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mereka lah orang yang telah mendapat hidayah dari Tuhan mereka, dan mereka lah orang-orang yang menang, orang yang berjaya, orang yang beruntung, semua boleh. Menang, berjaya, beruntung, sukses, semua boleh. Cuma kaedah dalam ilmu tafsir, ini kaedah lagi, kaedah dalam bahasa Arab. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala sebut sesuatu sifat dalam Al-Quran secara mutlak, maka dia membawa faedah am. Apabila sifat disebut dalam Al-Quranul Karim secara muqayyad, maka dia membawa makna khas. Apa dia mutlak, muqayyad ini Ustaz? Mutlak maknanya disebut sifat itu secara bebas. Muqayyad maknanya terhad, terbatas. Bila disebut sifat itu secara mutlak, bebas, maka dia membawa faedah am. Ustaz buat contoh. Ayat 9 dari surat Al-Munafiqun. Orang-orang yang beriman, jangan hendaknya hartamu dan anakmu melalaikan kamu dari mengingati Allah. Siapa yang dapat dilalaikan dari mengingati Allah, hartanya dan anaknya, dialah orang yang rugi. Rugi. Rugi itu maknanya disebut secara mutlak, bebas. Tidak disebut rugi di dunia. Juga tidak disebut rugi di akhirat. Tapi mereka lah orang yang rugi. Bila disebut mutlak, dia membawa makna am. Maknanya ruginya dunia akhirat. Tetapi apabila sifat itu disebut secara muqayyad, terhad, maka dia membawa makna khas. Ustaz buat contoh. Ayat 85 dari surat Ali Imran. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Siapa yang menganut agama selain agama Islam, ini Allah sebut. Siapa yang memeluk agama selain agama Islam, Yahudi ke Nasrani ke Hindu ke Buddha ke Majusi ke, itu selain Islam, apa kata Allah? Barang siapa yang menganut agama bukan agama Islam,
falan yuqbala minhu, Allah tidak akan terima agamanya itu. Wa fil akhirati minal khasirin, dan di akhirat dia pasti termasuk orang-orang yang rugi. Allah ada sebut tak di akhirat? Yes. Maknanya orang kafir tu di akhirat dia pasti rugi. Ini memberi isyarat orang kafir boleh berjaya di dunia. Itu sebabnya bila disenaraikan 10 orang terkaya di Malaysia, bukankah semua mereka itu adalah orang kafir non-Muslim? Siapa orang yang pintar dalam hal-hal keduniaan, yang sampai ke bulan, yang dapat meneroka sana dan sini? Hari ini beza dengan dulu. Hari ini banyak monopoli orang-orang kafir. Apa sebab? Kejayaan di dunia sangat ditentukan oleh usaha, bukan agama. Sangat ditentukan oleh kerja keras, bukan agama, bukan ikhlas. Orang Islam banyak macam mana pun ibadatnya, kalau malas beribadat, apa kedana juga, akan miskin juga. Itu prinsip. Agama, di dunia, kejayaan di dunia lain. Kejayaan di akhirat, syaratnya mesti iman dulu. Mesti Islam dulu. Lalu amal saleh. Nah, bila kita dah faham kaedah dalam ilmu tafsir, bila disebut secara mutlak membawa faedah am, apa kata Allah pada penghujung ayat 5 Al-Baqarah? Ulaika humul muflihun. Mereka lah orang-orang yang telah mendapat hidayah Allah, dan mereka lah orang-orang yang menang, berjaya, beruntung. Beruntung berjaya di mana? Menang tanpa disebut dunia akhirat, maknanya untung mereka dunia dan akhirat. Kita berdoa, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Tapi dengan syarat, 5 syarat tadi mesti ada pada diri kita. Ini salah satu tafsiran daripada Siratal Mustaqim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz masuk yang ketiga. Allah Subhanahu wa taala beri isyarat Siratal Mustaqim itu dalam Al-Quran. Dalam surat Yasin. Innaka laminal mursalin. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, adalah salah seorang rasul yang benar-benar diutus. Semua kita hafal ayat ini. Innaka, sesungguhnya engkau, hai Muhammad, laminal mursalin. Lalu, kalau kita faham kaedah bahasa Arab, bila sesuatu diawali dengan inna, maknanya sesungguhnya. Lam pendek sebelum minal mursalin, laminal mursalin, juga membawa makna sesungguhnya lagi. Jadi 2 kali sesungguhnya. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, sungguh-sungguh salah seorang rasul yang diutus. Sama dengan penggunaan innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya seluruh jenis manusia, sungguh-sungguh mereka itu dalam kerugian. Kecuali mereka yang ada 4 sifat tadi. Iman, amal saleh, dakwah, dan sabar. Dalam bahasa Arab, inna, lam pendek itu dipanggil dengan lam ta'kid. Non ta'kid. Ta'kid maknanya confirm. Setelah Allah Subhanahu wa taala sebut supaya umat jangan ragu lagi Muhammad itu adalah rasul sebenar yang dia utus, itu sebabnya menggunakan innaka laminal mursalin. Sesungguhnya engkau sungguh-sungguh rasul yang diutus. Siapa yang tak percaya Nabi Muhammad rasul, kafir. Allah dah sebut dengan menggunakan huruf takkid. Bukan confirm saja.
reconfirm, ulang lagi bahwa Rasul Nabi Muhammad itu Rasul sebenar. Apa tugas Nabi Muhammad? Ala siratim mustaqim, membawa jalan yang lurus. Innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, adalah Rasul yang benar-benar diutus, pembawa jalan yang lurus. Oleh sebab itu, ingin berada di atas jalan yang lurus, mesti ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khasnya dalam bab akidah, murni tauhidnya tanpa syirik. Dalam ibadatnya, murni ikut sunnah Nabi, tidak dicampur baur dengan tokoh tambah yang dipanggil dengan bid'ah atau tidak sunnah. Dalam bab akhlak, muamalat, ikut sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala sendiri yang recommend Nabi Muhammad adalah role model yang terbaik. Lihat ayat 21 dari surat Al-Ahzab. Innaka laminal maaf. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagimu ada contoh teladan yang terbaik. Role model. Tentu saja dalam hal-hal agama. Hal dunia kita dibebaskan. Asalkan jangan ada unsur eksploitasi, memerah, jangan tipu muslihat, tidak buat apa saja boleh. Dalam bab muamalat ini, ketentuan tidak secara detail. Tapi dalam bab akidah, dalam bab ibadat, itu detail diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, itu ayat 3 dan 4 dari surat Yasin. Surat Yasin juga, coba lihat ayat 60 dan 61. Innaka, maaf, alam ahad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Bukankah kami telah perintahkan kepada kamu, hai anak cucu Adam? Bukankah aku telah perintahkan, atau lebih tepat, bukankah aku telah berjanji denganmu, hai anak cucu Adam? Aku di sini Allah. Anak cucu Adam kita umat manusia. Hei umat manusia, bukankah aku, kata Allah, telah berjanji pada kamu? Apa janji kita dengan Allah? Allah ta'budu syaitan. Jangan sembah syaitan. Jangan ikut rayuan dan bisikan syaitan. Jangan. Lalu Allah sebut, mengapa syaitan tak boleh dipatuhi? Innahu lakum aduwwum mubin. Karena syaitan itu bagi kamu, hei anak cucu Adam, adalah musuh yang nyata-nyata. Bukan musuh sementara, tapi musuh selama-lamanya. Syaitan kan telah berjanji akan memesongkan anak cucu Adam agar tidak berada di atas jalan yang lurus. Itu kerja syaitan, kerja iblis. Lalu setelah Allah larang kita mengikuti jejak langkah atau ibadat atau menuruti kehendak dan bisikan syaitan, karena syaitan itu musuhmu yang nyata, mubin maknanya nyata, lalu Allah beri satu saja alternatif. Allah SWT beri satu saja alternatif yang kita mesti sembah, patuhi, taati. Apa kata Allah? Pada ayat berikutnya, ayat 61. Wa ani'buduni hadza siratum mustaqim. Hendaklah kamu beribadat hanya padaku. Siapa aku? Allah. Hendaklah kamu patuhi, taati, ikuti
Aku saja, suruhan aku buat, larangan aku jauhi. Lalu apa kata Allah? Bila hanya Allah yang kita patuhi. Hadza, ini siratum mustaqim. Inilah jalan yang lurus. Allahu Akbar. Lalu Quran menjelaskan Quran. Yaitu tafsir yang paling tinggi kualitinya. Allah yang bikin istilah, Allah pula yang explain. Tidakkah itu paling tepat? Oleh sebab itu, katakan kepada kawan-kawan, jalan yang lurus tu yang kita minta saban hari minimal 17 kali. Rupanya jalan Allah, jalan Rasul. Yang untuk kita pada hari ini tentu saja jalan Allah itu Quran. Jalan Rasul itu hadis Nabi. Kalau kawan kita menolak, tak percaya, beritahu saja. Surat Yasin yang cakap. Surat Yasin yang cakap. Ayat 2 dan 3 itu jalan Nabi Muhammad. Ayat 60 dan 61 itu jalan Allah. Kalau dia tidak percaya, cakap Abdullah Yasin, boleh. Tak apa. Abdullah Yasin bukan manusia sempurna. Cakap manusia boleh dipertikaikan. Tapi bila dia pertikaikan cakap Allah dalam surat Yasin, bukan Abdullah Yasin, sifat surat Yasin menyebut jalan lurus itu jalan Allah dan jalan Rasul. Rosak iman. Bila sampai tak percaya dengan apa yang Allah kata dalam Al-Quran Karim surat Yasin. Ingat ayat 3 dan 4 dan ayat 60 dan 61. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Banyak lagi sebenarnya kalau kita ingin sambung. Cuma bagus jugalah kita tambah sedikit lagi sebelum kita buka pertanyaan. Selain Siratal Mustaqim sebagaimana kita sebut tadi, Allah Subhanahu wa taala telah jelaskan dalam surat Al-Fatihah itu sendiri. Tunjuki kami jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat. Tadi kita dah jelaskan. Nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada dan salihin. Tapi pada masa yang sama dalam surat Al-Fatihah Allah Subhanahu wa taala jelaskan, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bukan jalan orang yang kau murkai. Kami tak mau jalan itu. Bukan pula jalan orang yang sesat. Kami tak mau jalan itu. Kami hanya mau jalan yang lurus. Bukan jalan orang yang kau murkai. Bukan pula jalan orang yang sesat. Maknanya berdasarkan ayat itu, rupanya di dalam surat Al-Fatihah ada 3 jenis manusia. Jenis manusia pertama yang mendapat Siratal Mustaqim sebagaimana kita jelaskan tadi. Yang kedua, mereka yang dimurkai Allah. Yang ketiga, mereka yang sesat. Nah, dalam hal ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, man humul maghdubu alaihim?" Siapakah mereka yang dimurkai Allah itu? Wa man humud dallun? Siapa pula mereka yang sesat yang kita minta supaya Allah jauhi dari perjalanan mereka? Coba dengar jawaban Nabi. Tadi kita dah sebut tadi. Tafsir Quran yang paling tinggi bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat yang lain. Maknanya Quran tafsir Quran. Yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba dengar apa jawaban Nabi. Al-maghdubu alaihim humul yahud. Golongan yang dimurkai Allah itu adalah Yahudi. Ad-dallun humun nasara. Sedangkan orang yang sesat itu adalah Nasrani. Jadi tafsiran Nabi dalam hadis sahih. Cuma ulama tafsir
mengurai maksud Nabi. Yahudi dimurkai. Nabi jelaskan orang yang dimurkai adalah Yahudi karena Yahudi ada ilmu tapi tidak patuhi, tidak laksanakan ilmu. Itu sebabnya Yahudi selalu menjawab bila Rasul sampaikan, Sami'na wa asaina, kami dengar dan kami tolak. Kami maksiati, kami ingkari, kami dengar. Maknanya kami dengar, kami ada knowledge, kami ada maklumat, kami ada ilmu dengan pendengaran. Tapi kami tolak, kami tak buat apa yang kami tahu. Orang yang apabila tahu, tapi dia tidak ikut, tak patuhi, memang layak dimurkai. Tapi beza dengan orang yang sesat. Orang yang sesat biasanya dia berusaha, tapi tidak berdasarkan ilmu. Mengapa Nabi sebut sebagai Nasrani? Orang Nasrani, kata imam-imam mereka, Tuhan itu 3, tapi 1. Tuhan itu 1, tapi 3. Yang disebut dengan pahaman Trinity. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Apa kata pendeta mereka? Jangan dipertikaikan. Tuhan itu 1 tapi 3. Tuhan itu 3 tapi 1. Siapa mempertikaikan, murtad dia. Kalau orang Nasrani, Kristian, ikut saja. Sebagai contoh, mereka telah tipu mereka punya followers, pengikutnya. Coba lihat, satu ruangan. Satu ruangan memang satu ruangan. Tapi pada hakikatnya terdiri dari 3 unsur. Panjang, lebar, dan tinggi. Gabungan dari panjang, lebar, dan tinggi, itulah dia ruangan. Luasnya suatu ruangan. Tidakkah itu memberi makna 1, tapi sebenarnya 3? Allahu Akbar. Coba lihat lampu. Lampu itu 1, bukan 2, 1. Tapi lampu, baru namanya lampu, mesti ada unsur cahaya, panas, dan color, warna. Gabungan daripada panas, cahaya, dan warna, muncullah satu lampu. Begitu cara mereka menipu mereka punya follower. Oleh sebab itu Nasrani dikatakan orang yang banyak berbuat baik, tapi akidahnya rosak. Tidak berasaskan ilmu. Nah, secara ringkas, dapat kita simpulkan. Nah, kalau begitu, bagaimanakah sikap orang yang dapat siratal mustaqim? Sikap siratal mustaqim. Cari ilmu terus, tambah ilmu terus, dan yang kedua, amalkan sebanyak mana ilmu yang telah kita miliki, amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Itu sebabnya slogan orang yang dapat Ahlus Sunnah wal Jamaah, slogan orang yang dapat Siratal Mustaqim, senantiasa sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Beza dengan Yahudi. Sami'na wa asaina. Itu sebabnya mereka layak di murkai. Begitu juga Nasrani, banyak berbuat tapi tidak berasaskan ilmu. Itu sebabnya mereka sesat. Kita tak mau sesat, tidak mau dimurkai. Oleh sebab itu, tidak ada jalan lain. Mesti tambah ilmu terus. Dan setakat mana ilmu yang kita miliki, kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Itulah dia ciri-ciri orang yang mendapat siratal mustaqim. Tidak jadi masalah, hadirin dan hadirat. Tidak jadi masalah. Andai kata kita baru dengar makna siratal mustaqim hari ini, oh dulu tersalah saya. Kalau begitu dulu saya telah buat syirik. Kalau dulu saya pernah buat khurafat. Kalau dulu saya pernah buat bid'ah dalam agama. No problem. Orang yang tidak tahu, tidak ada hukum.
Tapi mula sekarang, kita mesti tambah ilmu terus. Apalagi ilmu itu dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apatah lagi ada satu kaedah. Ini kaedah yang pernah Ustaz sebut beberapa hari yang lalu. Apa dia? Al-ibrah bikamalin nihayah la binaqsil bidayah. Yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatmu. Bukan yang jadi ukuran di sisi Allah serba kekurangan di masa muda. Barangkali dulu salat, puasa banyak yang tak tepat, tak betul. Sekarang baru tahu, no problem. Dulu pernah minum arak, berzina, berjudi, menipu, meninggi suara pada mak bapak. Sekarang baru tahu, no problem. Sebab yang jadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayat. Oleh sebab itu, untuk mendapat kesempurnaan, mesti tambah ilmu dan amalkan sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Allah dan Rasul. Mudah-mudahan semua kita mendapat husnul khatimah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat husnul khatimah, akhir dalam baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan tolong ya Allah, jangan matikan kami di dalam su'ul khatimah, akhir yang tidak baik, akhir dalam syirik, khurafat, dan bergelumang dosa. Sekian dulu yang dapat saya sampaikan. Kalau ada pertanyaan silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa punya? Okey. Ustaz, saya ada satu soalan. Ya, ada pertanyaan. Ada. Saya nak tanya pasal surah Al-Mulk. Okey. Ustaz dah baca. Ada baca. Okey. Okey. Bilakah waktu yang paling baik untuk membaca surah Al-Mulk? Adakah sebelum tidur? Ya, Nabi SAW menyebut. Ceritanya panjang. Ustaz dah sebut dah. Seorang sahabat mencacak kemah di satu kawasan. Sebelum dia tidur, ada orang baca surat Al-Mulk dari dalam tanah. Lalu beliau datang pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, saya cacak kemah, saya tak tahu rupanya kawasan itu dulu adalah kuburan, bekas kuburan. Ada apa dengan surat Al-Mulk ya Rasulullah? Kata Nabi, tak tahukah kamu surat Al-Mulk itu adalah surat yang dapat mencegah kamu daripada diazab kubur dan daripada azab neraka. Hiyal munjiyah min azabil qabri wa azabin nar. Sebab itu bagus kamu ajar isterimu, anak-anakmu atau pembantu kamu, maid kamu baca. Cuma Nabi ada sebut, baca yang paling baik ialah sebelum tidur. Sebelum tidur malam. Jadi bila ditanya, memang paling baik sebelum kita tidur malam. Sama ada habis Isya, dah boleh dah, pokoknya sebelum tidur malam. Baik, yang kedua, benarkah Al-Falaq adalah surah yang paling Allah sukai? Maka kena disyorkan supaya membawa surah tersebut di dalam salat. Ya Ustaz pernah dengar juga seorang Ustaz dari Indonesia dalam syarahannya dalam YouTube menyebut surat Al-Falaq ini termasuk salah satu surah yang sangat disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Memang ada dalilnya. Boleh. Tetapi sebenarnya banyak lagi surah-surah yang lebih afdal. Nabi menyebut secara sahih, membaca sekali surat Al-Ikhlas sama dengan sepertiga Al-Quran. Sama dengan 10 juz. Baca 3 kali macam membaca pahalanya 1 Al-Quran. Membaca surat Al-Kafirun seolah-olah membaca 1/4 Al-Quran. 7,5 juzuk 1 Al-Kafirun. Siapa membaca surat Zalzalah seolah-olah sama dengan membaca setengah Al-Quran.
Adapun Nabi menyebut tentang Al-Falaq dan An-Nas ini sebagai muawwizat, yaitu surah-surah untuk perlindungan diri. Kata Nabi, setelah turun Al-Falaq dan An-Nas, maka aku untuk mendapat protection daripada Allah dari gangguan makhluk halus ke makhluk kasar, aku baca 2 qul. Dan kata para ulama digalakkan 3 qul. Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Tapi Ustaz tak nafikan surah Al-Falaq juga surah yang istimewa. Tapi dia bagus dibawa dalam salat juga bagus, tapi tidak dapat mengatasi kehebatan Al-Ikhlas. Sebagaimana komen dari Cat Stephen tadi. Oh, Ustaz tidak sebut ya. Cat Stephen itu ditanya oleh ABC, Australian Broadcasting, tentang macam mana kamu boleh percaya pada Islam. Lalu dia sebut, dalam Islam ada konsep ketuhanan yang tak ada pada agama-agama lain. Boleh tak engkau sebut dalam Quran menyebutnya macam mana? Lalu beliau baca surah Al-Ikhlas. Itu sebabnya pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberitahu oleh penduduk satu kampung, "Ya Rasulullah, imam kami, imam salat berjamaah kami, kalau mengimami kami, setelah Al-Fatihah, mesti saja baca surat Al-Ikhlas. Kalau baca Wadduha dulu setelah Al-Fatihah, sambung Al-Ikhlas. Rakaat kedua Al-Fatihah, Alam Nashrah, tambah lagi Al-Ikhlas." Kata Nabi, tolong panggil imam kamu ke sini. Pendek cerita, aku difahamkan bahawa kamu tidak pernah tinggal untuk membaca surah Al-Ikhlas. Kata Nabi, kalau baca satu surah, bacalah surah itu saja. Lalu apa kata imam? Ya Rasulullah, jika saya dilarang membaca surat Al-Ikhlas, sebagaimana yang saya lazim buat, lebih baik saya resign dari imam. Lebih baik saya letak jawatan imam. Lalu Nabi bertanya, mengapa kamu suka sangat dengan surat Al-Ikhlas? Sahabat tersebut menjawab, karena aku cinta dengan surat Al-Ikhlas. Coba dengar komen Nabi. Karena cintamu dengan surat Al-Ikhlas, kamu dijamin masuk syurga. Nabi tidak sebut surat-surat lain. Sekali lagi, tidak menafikan kelebihan Al-Falaq. Dia ada kelebihan tersendiri. Baik, Ustaz teruskan. Ustaz, bolehkah seseorang itu bertukar-tukar mazhab? Hadirin dan hadirat, ikut mazhab tidak salah. Ustaz tidak setuju dengan orang yang mengatakan haram bermazhab. Mazhab maknanya di mana tempat kita pergi. Tempat kita pergi mengambil zahaba yazhabu, pergi. Mazhab boleh dengan makna ismul makan, tempat kita pergi. Mazhab ta'ama ya ta'amu, makan, mat'am tempat makan, restoran. Sajadah yasjudu, masjid adalah tempat sujud. Laiba yal'abu, bermain, mal'ab itu adalah tempat bermain, lapangan. Zahaba yazhabu, pergi, mazhab tempat kita pergi. Mengambil pandangan. Tak salah. Yang salah adalah fanatik mazhab. Ta'assub mazhab. Mendakwa mazhab kita betul saja yang betul. Taruhlah kita yang mazhab Syafi'i. Kita tak pernah dengar ke apa yang Syafi'i cakap. Apabila pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak ke tembok pendapatku, ambil hadis yang sahih. Ini memberi isyarat, bila kita dapati ada pandangan lain yang lebih kuat daripada pandangan Syafi'i, ikut pandangan yang lebih kuat.
Imam Syafi'i kata baca Bismillahirrahmanirrahim nyaring bila dalam salat. Arab Saudi baca Bismillah juga tapi perlahan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Baca tapi perlahan. Itu mazhab Hambali, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, juga imam mazhab. Dan menurut Imam Ibnu Qayyim, Nabi lebih banyak membaca bismillah perlahan berbanding kuat. Tapi tak salah. Ikut Syafi'i boleh. Tapi kita tidak akan pulaukan imam di Masjidil Haram Mekah dan Nabawi lain mazhab. Itu sebabnya panduan singkatnya, lihat ayat 17 dan 18 dari surat Az-Zumar. Apa kata Allah? Fabashshir ibadiyalladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Hai Muhammad, sampaikan berita gembira kepada hamba-Ku yang suka mendengar. Maknanya mendengar pandangan, mendengar nasihat, mendengar ceramah, mendengar tazkirah. Pertama syaratnya yang dapat berita gembira, suka mendengar. Fayattabi'una ahsana, lalu dia ikut mana yang lebih baik. Yang lebih baik maknanya mana yang lebih kuat dalilnya. Bukan berdasarkan siapa yang cakap. Bukan. Berdasarkan kekuatan hujahnya. Yang dia cakap itu ada dalil tak? Bila kita suka mendengar, A, B, C dengar. Lalu kita tengok mana pendapat yang lebih kuat dalilnya, lalu kita ikut. Apa kata Allah? Merekalah orang yang akan dapat hidayah. Dan merekalah orang yang fikirannya waras. Jadi bila ditanya boleh tak kita bertukar mazhab? Tukar mazhab dengan mengandung makna mengambil pendapat yang lebih kuat tidak salah. Kalau tidak salah Ustaz, zakat fitrah ni tidak sah menurut Imam Syafi'i kecuali dengan bahan makanan pokok kita. Beras kalau kita. Yang punya pandangan boleh dengan duit ini adalah mazhab Imam Abu Hanifah atau mazhab Hanafi. Mengapa boleh? Ini memberi makna mana yang lebih kuat, lebih sesuai keperluan orang miskin pada hari raya, bukan hanya beras saja. Dia perlu juga beli-beli yang lain. Oleh sebab itu yang paling sesuai bila dibagi duit. Okey, seterusnya. Ustaz, Al-Quran tidak disuruh. Maaf, Al-Quran tidak disusun mengikut turutan surah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soalannya, apakah penting untuk mengetahui kandungan ayat-ayat yang diturunkan mengikut kronologi atau berkesinambungan, dan bagaimana cara untuk membuat demikian? Karena menurut penjelasan Ustaz, 13 tahun yang pertama menekankan aspek penekanan akidah sebelum syariat seperti salat, puasa, zakat dan haji. Hadirin dan hadirat, Ustaz pun tidak belajar tentang kronologis ini. Tapi karena Ustaz yakin kronologis yang telah ditetapkan oleh Allah adalah sangat tepat. Allah yang suruh. Surat Fatihah dulu, hai Muhammad. Kemudian sambung surat Al-Baqarah. Lihat tu kaitannya ihdinas siratal mustaqim dengan 5 ayat pertama. Kemudian Ali Imran. Kemudian bila kita ikut itu saja, maknanya kita dah tahulah kronologis. Cuma kalau ingin tahu lebih detail lagi, kita kena belajar tafsir. Kita kena belajar tafsir. Dalam tafsir akan disebut, ayat ini diturunkan adalah sempurna itu. Ayat ini diturunkan sempurna itu. Itu namanya asbabun nuzul. Baik, Ustaz jawab singkat saja. Haziq, Ustaz, perlukah kita qada salat yang tertinggal dulu zaman muda? Ustaz sebenarnya dah jawab soalan ini melalui Facebook. Oh, mungkin Haziq tak dengar. Dalam hal ini ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan wajib qada, ada satu lagi cukup taubat pada Allah, bertingkat amal saleh.
Masing-masing pendapat ini ada dalil masing-masing. Ustaz baca beberapa hari yang lalu, kesimpulan jalan tengahnya, pertama mesti taubat dulu. Kemudian kalau nak qada, qadalah semampu yang boleh. Andai kata meninggal dunia, akan dimaafkan oleh Allah Azza wa Jalla. Apalagi jawaban Ustaz pagi tadi. Ketika seseorang yang ditanya, seseorang bertanya, Ustaz, apakah amalan sunat itu boleh cover kekurangan salat fardu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, di akhirat nanti, malaikat, kamu periksa salat-salat wajib si fulan ini. Lalu sekelip mata dapat resultnya. Sebab cara kerjanya malaikat sangat tepat. Dia orang yang sempurna salat wajibnya, ya Rabb. Engkau maha tahu. Baik. Kata Allah, tulis olehmu orang ini sempurna salat wajibnya. Tapi bila dapat laporan dari malaikat, engkau maha tahu, ya Allah, salat wajib orang ini kurang sempurna. Lalu Allah arahkan, perhatikan, kalau dia banyak buat salat-salat sunat. Begitu dapat resultnya sekelip mata, oh, tentang salat sunat banyak, ya Rabb, salat sunatnya banyak. Allah kata, cover kekurangan salat wajibnya dengan salat-salat sunat tersebut. Cover, tutup. Ini Ustaz dah jelaskan. Oleh sebab itu, Ustaz tak mau bertelingkah dalam hal ini. Yang mustahak tobat. Kalau ingin qada, silakan qada. Ada pula yang mengatakan tobat tak payah qada. Sebab ayat 59 dan 60 dari surat Maryam, Allah menyebut, akan datang satu generasi yang buruk, suka meninggalkan salat karena ikut hawa nafsu. Mereka akan dilempar dalam api neraka. Kecuali mereka yang tobat dan beramal saleh. Kemudian mereka beriman dan beramal saleh. Illa man taba wa amana wa amila salihan. Mereka yang meninggalkan salat tadi dengan sengaja karena ikut hawa nafsu, sepatutnya masuk neraka. Lalu Allah kecualikan. Kecuali mereka yang dulu meninggalkan salat itu sudah tobat. Kemudian mereka mantapkan iman. Kemudian beramal saleh, termasuk buat amal-amal salat-salat sunat. Okey, yang paling mustahak tobat pada Allah. Andai kata mampu untuk qada, silakan. Tapi bagi yang tidak mau mengqadakan pun juga ada dalil. Baik. Berikutnya, Ustaz, nama saya Khairul dari Palembang, Indonesia. Masya Allah. Khairul. Selamat sore. Nama saya Khairul dari Palembang, Ustaz, Indonesia. Aduh. Abang, apa ni? Menghalang ini. Menghalang. Nama saya Khairul dari Palembang, Indonesia. Nak tanya dari surah yang pertama kali diturunkan ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai surah yang terakhir. Berapa tahun jaraknya? Allahu Akbar. Bagus. Khairul. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada umur berapa menerima surah pertama? Pertama kali turun dari malaikat Jibril. Okey. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umur 25 tahun kahwin dengan Khadijah. Beliau belum jadi rasul lagi. Sempat memiliki beberapa orang anak. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun bukan jadi rasul, tapi beliau sangat benci dengan amalan-amalan syirik penyembah berhala. Sampailah beliau umur 40 tahun. 40 tahun beliau yang selalu mundar-mandir dari rumah ke Gua Hira untuk berkhalwat, menyendiri untuk beribadat pada Allah. Tepat
umur 40 tahun, sedang beribadat di Gua Hira. Datang malaikat. Datang malaikat. Kata malaikat, Iqra, baca. Nabi Muhammad, semua kita tahu, ummi. Tidak boleh tulis baca. Nabi Muhammad jawab, ma ana biqari. Aku tak boleh baca. Lalu malaikat sebut lagi, Iqra. Maknanya adalah sesuatu yang ditunjukkan. Nabi jawab, aku tak boleh baca. Lalu Nabi dipeluk oleh malaikat sehingga hampir sesak nafas. Kemudian dilepas. Lalu malaikat Jibril ajar Nabi 5 ayat pertama dari surat Al-Iqra, Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. 5 ayat pertama, bukan komplit. Bukan keseluruhannya surat Al-Alaq. 5 ayat pertama saja. Coba lihat penurunan Quran bukan maknanya satu surah. Kadang-kadang 2 ayat, kadang 3 ayat. Lalu Allah Subhanahu wa taala suruh malaikat Jibril supaya letak surah itu ayat ini, ayat ini, ayat ini. Ini yang kita sebut tadi secara kronologis. Tak payah kita belajar. Dengan susunan yang ada dalam Quran pun kita dah tahu dah kronologisnya. Nah, sekarang pertanyaannya, umur berapa Nabi diangkat menjadi Rasul? Umur 40. Sebab untuk menjadi Rasul itu mesti terima wahyu. Dan beliau terima wahyu dalam Gua Hira umurnya 40. Lalu ditanya, sampai surah yang terakhir itu berapa tahun semuanya? Jawabnya 23 tahun. Jawabnya 23 tahun. 23 tahun itu dibagi 2. Ada namanya period Madinah. Kalau orang Indonesia sebut periode Madinah. Maaf, ada periode Mekah, ada periode Madinah. Period Mekah 13 tahun. Ayat-ayat atau surah yang diturunkan di Mekah 13 tahun, semuanya namanya surah-surah Makkiyah atau ayat Makkiyah. Kemudian 10 tahun kemudian berada di Madinah, namanya surah-surah atau ayat Madaniyah, diturunkan di Madinah. Jadi kombinasi 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Mengapa 10 tahun? Bukankah Nabi wafat pada 10 Hijrah? Hijrah itu bermula daripada hijrahnya Nabi. Tahun 10 Nabi wafat. Maka kombinasi daripada 13 dengan 10, 23. Itu sebabnya 40 diangkat jadi Rasul. Berdakwah 23 tahun. Kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia umur 63. 63. Yaitu 40 tambah 23. Itu penjelasan Ustaz. Ada lagi pertanyaan, Bang? Muhammad Bakri. Ustaz, tolong bagi contoh bid'ah hasanah. Hadirin dan hadirat, dalam hal agama tak ada bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah hanya ada dalam urusan keduniaan. Zaman Nabi tidak ada kapal terbang, komputer, tidak ada handphone, tidak ada fax, tidak ada telefon, tidak ada televisyen, tidak ada internet, tidak ada lampu, tidak ada elektrik. Bid'ah maknanya mengadakan sesuatu yang tak ada contoh di zaman Nabi. Tidak salah. Sebab itu menyangkut masalah keduniaan. Yang Nabi menyebut kullu bid'atin dalalah. Iyyakum wa muhdatsatil umur. Hindarkan olehmu mengadakan perkara-perkara baru dalam urusan agama. Semua perkara baru dalam urusan agama adalah sesat. Dan semua kesesatan itu adalah tempatnya neraka. Mengapa tidak perlu ada pembaharuan dan penambahan dalam urusan agama? Ini dia.
Ada pertanyaan tadi dari Khairul dari Palembang. Ayat terakhir diletakkan oleh Allah pada ayat 3 dari surat Al-Maidah. Itulah ayat terakhir. Apa bunyinya? Al-yauma akmaltu lakum dinakum. Pada hari ini aku telah sempurnakan bagimu agamamu. Maknanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak diwafatkan oleh Allah kecuali agama dah sempurna. Bila dah sempurna, di mana perlunya penambahan? Sebabnya saya sendiri dengan ilmu yang terbatas ini tidak melihat adanya penambahan cara baru dalam beribadat, membuat ibadat kita diterima atau lebih afdal. Sebab Nabi memberi warning, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Apa saja amalan yang tidak ada sumber daripada aku, amal itu ditolak. Oh Ustaz, zaman Nabi kan Al-Quran ditulis di pelepah-pelepah korma, di kulit-kulit binatang. Tak namanya bid'ah ke kalau hari ini ditulis dalam kertas, ada mushaf, malah dalam handphone lagi? Tidak. Ini bukan bab bid'ah. Ini namanya bab masalihul mursalah. Kemaslahatan. Ustaz buat contoh. Di zaman Nabi, yang namanya masjid itu 4 segi saja. 4 segi saja. Tidak ada mihrab. Tempat imam itu agak sedikit ke depan, khas untuk imam. Agak ke depan sedikit, sudahlah 4 segi. Kemudian di depannya kita tambah tempat mimbar. Semua itu penambahan-penambahan yang baru. Tak ada zaman Nabi. Itu bukan bid'ah. Itu namanya masalihul mursalah. Kemaslahatan. Sebab bila musafir datang suatu surau atau masjid, begitu beliau melihat adanya mihrab, mereka confirm, pasti itulah arah kiblat. Itu bukan bid'ah tapi masalihul mursalah. Wallahu a'lam. Ustaz, ada lagi Bang? Habis. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz akan tambah dari beberapa pertanyaan tadi melalui WhatsApp secara ringkas saja. Saya ingin mohon pencerahan Ustaz tentang bersedekah pada waktu subuh. Sedekah pada waktu subuh. Bolehkah kami orang perempuan melakukan seperti apa yang dianjurkan oleh Ustaz Ali Jabir? Ustaz Ali Jabir, Ustaz juga ada dengar, bersedekahlah setiap pagi. Sedekah semua waktu adalah baik. Tapi pada sebelah pagi itu dia ada kelebihan tersendiri. Kita perempuan umpamanya, kalau laki-laki pergi ke masjid, ada boxnya, ada tabungnya. Oleh sebab itu, bagi wanita, buat saja satu tabung setiap hari, RM1 ke RM5 ke RM10 tiap pagi. Kemudian bila dah terkumpul 100-200, serahkan pada pihak yang layak menerimanya. Apa di antara kelebihannya? Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada saban pagi, setiap pagi, malaikat di langit akan melaung, Allahumma a'ti munfikan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Oh, kalau kita dengar, ngeri kita. Cuma kita saja tak boleh dengar. Tapi karena hadis itu sahih, memang malaikat ada sebut, ya Allah ya Tuhanku, bagilah orang yang bersedekah, infak, gantiannya, ganti apa yang dia telah nafkahkan. Ya Allah, aku mohon, engkau binasakanlah orang-orang yang kedekut dan bakhil. Itu diucap oleh malaikat setiap pagi. Oleh sebab itu, kalau boleh bukan hanya kaum lelaki, kaum wanita juga. Atau dengan cara lain, umpamanya tak ada tabung, serahkan duit. RM2-3, RM5 kepada suami, tolong masukkan juga bagi pihak saya, juga boleh. Okey. Pertanyaan berikutnya. Maaf Ustaz,
Salat witir ada kunut seperti kunut subuh sebagai doa. Boleh ditambah tak dengan Sayyidul Istighfar? Penghulu semua istighfar. Hadirin dan hadirat, kunut ada 3 macam. Kunut nazilah, iaitu kunut yang digalakkan oleh Nabi bila kita ditimpa musibah. Namanya kunut nazilah. Ini confirm. Sahih. Yang kedua, kunut witir. Nabi juga sebut secara sahih. Dan satu lagi, kunut subuh. Kunut subuh para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan hadisnya sahih, ada yang mengatakan hadisnya dhaif. Ustaz tidak bahas bab ini. Itu sebabnya mazhab-mazhab yang 4 berbeza-beza pendapat. Ada yang mengatakan sunat untuk baca kunut waktu subuh, ada yang mengatakan tidak sunat. Yang ditanya ni adalah kunut witir. Kunut nazilah confirm. Sahih. Kunut witir, Nabi galakkan supaya kita kunut. Hanya saja dalam bulan Ramadan, Imam Syafi'i berpendapat, kunut itu bermula daripada 15 ke atas sampai berakhirnya Ramadan. Tapi imam-imam yang lain berpendapat, sepanjang tahun termasuk dari awal Ramadan, sudah sunat kita melakukan kunut witir. Dan kunut witir, sebagaimana yang kita selalu dengar di Mekah, di Madinah, panjang. Bukan hanya Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait. Ditambah dengan doa-doa yang lain. Termasuk doa Sayyidul Istighfar. Abang? Pertanyaan satu lagi. Apa hukumnya Ustaz kita hadiahkan Fatihah untuk Rasulullah dan wali-wali sebelum berdoa? Ustaz dah sebut. Tawasul agar doa kita lekas dikabulkan ada 3. Dengan menyebut nama-nama Allah, dengan menyebut nama-nama Allah, dengan menyebut nama-nama Allah atau sifat-sifat Allah, dengan amal saleh kita dan doa orang yang masih hidup. Tetapi bersedekah Al-Fatihah untuk Rasulullah atau wali-wali Allah. Coba dengar penjelasan Said Sabiq dalam kitabnya Fiqhus Sunnah. Beliau bawa satu hadis Nabi. Apa bunyi hadis Nabi? Barang siapa yang menganjurkan sesuatu kebaikan, lalu orang yang dianjurnya itu melaksanakannya, maka yang menganjurnya itu dapat pahala sama dengan pahala orang yang melaksanakannya dengan tidak dikurangi sedikit pun. Sebaliknya, siapa yang mengajar ajaran sesat, umpamanya mengajar black magic, tangkal, azimat, sihir, diajarnya pada seseorang, lalu orang yang diajarnya melaksanakannya, dia juga dapat dosa sama dengan dosa orang yang melakukan sihir dengan tidak dikurangi sedikit pun. Okey, berdasarkan hadis sahih ini, kita tanya, dari mulut siapa kita ini tahu surat Al-Fatihah? Bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengajar para sahabat? Para sahabat mengajar kepada generasi berikutnya sampai hari ini kita tahu surah Al-Fatihah bermula dari mulut siapa? Dari mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, bila kita baca saja Al-Fatihah, Rasulullah automatically mendapat ganjaran sama dengan ganjaran yang kita dapat. Di mana perlunya hadiah. Masalah hadiah-hadiah bacaan ini, dia tidak bersumber daripada Nabi dan para sahabat. Doa boleh, tapi hadiah tidak. Itu jawaban Ustaz. Itu sebabnya amalan setengah-setengah orang kita, setelah baca Al-Fatihah, ila hadratin Nabi, ila hadratin wali-wali ini.
sebenarnya tidak bersesuaian dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doa boleh. Salat sunat qabliyah ini terakhir. Salat sunat qabliyah dan ba'diyah zuhur kalau dikerjakan 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Yang 4 rakaat. Tadi kan kita dah bahas siapa buat salat sunat qabliyah. Zuhur 4 rakaat, before zuhur 4 rakaat, after zuhur 4 rakaat ba'diyah. Kulitnya tidak akan dijilat oleh api neraka. Sekarang pertanyaannya, macam mana cara Ustaz untuk mendapat fadilat itu? Kita lakukan 4 rakaat sekaligus ke atau dua kali salam? Jawabnya dua-dua boleh. Siang boleh buat 2, boleh juga 4 sekali salam. Lain salat malam. Salat malam, kata Nabi, salatul lail masna masna. Salat malam 2 rakaat, 2 rakaat. Oleh sebab itu, bila ada orang yang buat salat tarawih 4 rakaat, 1 salam, itu pandangan yang kurang kuat. Yang betulnya 2 salam, 2 salam. Begitu penjelasan Ustaz. Ada lagi, Bang? Aduh, okey. Tolong jangan tanya lagi. Ini sudah masuk waktu asar. Fahmi, Bang. Ustaz, untuk salat tahajud, mesti kena tidur dahulu dan bangun sepertiga malam. Di Mekah, waktu bulan puasa, mereka tidak tidur untuk qiyam. Adakah ianya berbeza qiyam dan tahajud? Qiyam dan tahajud sama. Qiyamul lail dengan tahajud itu lebih kurang. Maknanya sama. Cuma habis tarawih, habis isyak biasanya, nanti jam 1, jam 2, biasanya di Madinah, di Mekah, buat qiyam lagi. Boleh. Pertanyaannya, untuk buat tahajud atau qiyam, mesti tidur dulu ke? Tidak. Tidak mesti. Cuma ulama fiqh berpendapat, bila buat tahajud, sepertiga akhir malam, buat qiyam, tidur dahulu itu lebih afdal. Hanya lebih afdal saja, lebih baik. Bukan bermakna tak tidur dulu, maka tahajudnya tidak sah. Tidak. Hanya afdal, lebih baik tidur dulu. Sebab bila dah tidur, kita lebih segar dan bersemangat. Terakhir, Ustaz, jika seseorang tidak puasa zaman mudanya, katalah 20 tahun yang lalu, bagaimana cara qada? Tentang puasa, beza dengan salat. Kalau salat tadi dipertikaikan, boleh qada, boleh taubat. Kalau puasa, juga ada 2. Bagi mereka yang mampu berpuasa, sehat, buat qada. Dan tak semestinya berturut-turutan. Paling kurang Senin Kamis, tapi dengan niat qada. Setelah kita kalkulate, umpamanya agak 200 hari kita tak berpuasa. Umpamanya 500 hari kita kalkulate. Wah, ni saya boleh selesaikan hutang saya ini dalam 3 tahun. Senin Kamis. Tapi niat qada. Tapi dengan niat qada kerana dilakukan pada hari Senin dan Khamis, puasa sunat hari Senin dan Khamis juga dapat. Dia menompang. Tapi, andai kata kita dah uzur. Ada gastrik pula. Orang Indonesia kata mah. Ada kanser pula. Doktor larang kita berpuasa. Jalan keluarnya, kita boleh bayar fidyah. Kita boleh bayar fidyah sebagai ganti puasa kita.
iaitu beri makan fakir miskin setiap hari puasa yang kita telah tinggalkan. Tentang ukuran fidyah ini, Ustaz tidak boleh sebut di sini sebab dia tergantung jabatan agama masing-masing negeri. Tanya pejabat agama, fidyah untuk satu orang, satu hari puasa fidyahnya berapa? Mereka akan jawab, sekian ringgit. Kalikan sajalah berapa ringgit. Selesai dan jangan fikirkan. Ustaz kira sampai di sini dulu pertemuan kita. Mudah-mudahan ada juga lah manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Jazakallah khair. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Sama-sama semua. Masya Allah. Terima kasih Ustaz. Waalaikumsalam. Terima kasih. Terima kasih. Sama